Сунтаар улууһугар толору хааччыллыылаах дьиэлэри туттуу кэлиҥҥи сылларга тэтимирдэ. Онон ууну харайар пластиковай контейнердары оҥорор урбаанньыттар үлэлэрэ олус тоҕоостоох. Бу пластиковай бочкалар олус хаачыстыбалаахтарын Сунтаар дьоно бэркэ билэллэр. Былырыыҥҥаттан Ивановтар дьиэ кэргэттэрэ маннык бөҕө-таҕа контейнердары оҥорон нэһилиэнньэни абыраатылар. Полипропилен буоллаҕына 30 градуска тулуйар, онтон полиэтилен диэн буоллаҕына 4 5 градуска тулуйар эти. Москваттан заказтаан ылабыт. Онтон ити заказтаатахпытына өр баайаннаан кэлэр. Үс ыйын почти айаннаан кэлэр. Бочкаттан ураты кинилэр балбаах таһар салаасканы 500 литрэ уу киирэр оҕо бассейнын, бэл оннооҕор тыыга тиийэ оҥороллор. Сакаас күн ахсын киирэ турар, онон үлэ күөстүү оргуйар. Бу күтүөтүм пластигынан дьарыктанан буола. Уонна кэлэн үллэһэн хатаһаҥа идэтин буллум. Үсү кылаабит. Дьон хакастыыра хайабит. Материал туһуну киэҥник ата материал баа булсуга. Маннык бизнес тыа сиригэр олус тоҕоостоох. Хаһаайка Нюргуна Иванова бизнеһин өссө хаҥатар, сайыннарар былааннаах. Пластик буолан хаарга нырк тыккалтарыйымты. Оны эмээхситтерин холобур чэпчэки баай дииллэр. Хотон муостатыгар даҕаны үчүгэйдик хаҕарыйар дииллэр. Уонна баллана хаарга таҕыстаҕынан отой били хыстыбак халтарыйар эбит. Даже күлэн этэллэр биир тарбаҕанан хоһуллар эбит диэннэр. Өрүс биир эттин бэйэбит дойдубут чэккитин барытын хааччыйдыбыт. Аны балланан өрүс уҥуор көттөр тахсыахпытын наада. Өссө туохха Ньурбаҕа эмиэ илдьэн атыылаатыбыт. Нюргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар.